sem er kosning í borgarráð. Þar er lagt til að Ingvar Jónsson taki sæti Gretu Bjarkar Egilsdóttur. Í borgarráð. Lagt til að Jóna Björg Sætran taki sæti Gretu Bjarkar Egilsdóttur sem varamaður í borgarráði. Þeir sem samþykkja það gefi merki. Það er samþykkt með 14 greiddum atkvæðum. Þá er það 8. liður sem er kosning í